Pamiarsa, nyanggra pangrauh Natal miwah Warsa Anyar, Kabupaten Buleleng mastikayang kawéntenan pabuat pokok kantun aman. Pamidabdab nénten wantah kamargiang nyanggra Nataru, nanging kalanturang kantos April 2026 antuk nampénin pangrauh Nyepi miwah Idul Fitri. Direktur Utama Perumda Swatantra, I Gede Bobi Suryanto maosang, paiketan dané sampun ngrincikang komoditas sané pacang manggih panincapan harga, sakadi pedes, sané sida munggah kantos 84.000 akilo, tur panincapan harga ring bawang miwah beras. Tentunya harapan dari pemerintah daerah, karena kami selaku tim pengendali inflasi daerah di Kabupaten Buleleng, harapannya adalah di tahun 2025 menjelang akhir ini, harga tetap stabil, harga tetap bisa kita kendalikan, dan pasokannya pun bisa kita upayakan untuk menekan harga di pasaran. Ring sajeroning ngemit stok miwah stabilitas harga, Perumda Swatantra ngamargiang strategi pengamanan rantai pasok antuk ngrauhin komoditas saking dura daerah, silih tunggilnyané jagung pakan ternak sané naenin arang kapanggih, paiketan dané ngrauhin langsung saking Jember, Jawa Timur, kantos 10 ton awuku. Pamargi inucap matetujon, nes prabea produksi peternak ayam petelur, tios jagung, pasokan beras taler sampun wénten 27 ton, kawewehin pasokan harian beras SPHP saking Bulog kantos 4 ton, miwah 15 ton beras super premium sané rauh saking Jembrana. Ring minyak goréng, stok sampun sedia 3.000 box antuk makudang-kudang merek. Perumda Swatantra taler pacang ngamargiang operasi pasar murah ring sawatara genah, pangupaya sané kamargiang antuk nincapang stok miwah nglaksanayang operasi pasar ngawit ritatkala nyanggra Nataru kantos pangrauh Nyepi miwah Idul Fitri ring bulan Maret. Yasri Yuli, Bali TV.